Manicamagushe bantwana bomgquba, manicamagushe bantwana bendlentsundu. Namhlanje ndithi makhe ndizocacisa ngalo mcimbi, mandizocacisa ngesiphondo, ndizocacisa ngebhanti. Yintoni umsebenzi wesiphondo bawugaba? Yimibuzo leyo esuka ebantwini. Umsebenzi wesiphondo mntakwethu kukukhusela kwimimoya emdaka. Umsebenzi wesiphondo kukuvula iintlahla zakho. Isiphondo sidityaniswa ngeenduku ezahlukahlukeneyo. Ithi ke loo nto umsebenzi waso kukukukhusela, kubekho nesentlahla mntakwethu, uba sikukhanyisele endleleni zakho. Ndiyacamagusha, xa uyindoda akumelanga ukuba uvele umiswe nje xa uhamba ngemoto okanye imoto yakho ivele nje isetshwe ngabantu bomthetho. Ndiyacamagusha, xa ungumntu nje oneshishini akumelanga nje ishishini lakho okanye wena mnikazi weshishini abantu bakujonge bangakuboni. Funeka ube ngumntu onesidima, funeka ube ngumntu oyikekayo ebantwini, ungabi lula kubantu abangalunganga. Andithi woyikeke nakwii-clients zakho, ndiyacamagusha, kodwa iba ngumntu onesidima. Ibhanti umsebenzi walo kukukhusela kwimimoya engcolileyo yamagqwirha. Ndiyacamagusha, akumelanga ube ngumntu olula, ube ngumntu ontekenteke xa ungumntu. Ezi ziphondo ziyangena nakubantu abangoomama, ziyangena nakumntana wesikolo ezi ziphondo. Aba bam kuqala banazo bayazinxiba xa basiya esikolweni. Ndiyacamagusha, so ndizothi kuni bantwana bomgquba, phakamelani iimpilo zenu, phakamelani amashishini wenu. Xa ucinezelwa, ucinezelwa ngale nto uyizamayo. Xa ucinezelwa empilweni, ucinezelwa ngale nto iza kusa phambili. Sukuvumela imimoya emdaka into ebifukamela impilo yakho. Ndiyacamagusha, xa sikunika ke esi siphondo sikunika neyeza lokuhlamba ozawuqala uhlambe ngalo, ufuthe nokufutha phambi kokuba usinxibe esi siphondo neli bhanti ulinxibe. Ndiyacamagusha, funeka uqale ube uhlambululeke phambi kokuba uthi uyazinxiba ezi zixhobo. Ndiyacamagusha, ndizothi kuni bantwana bomgquba, suhlala kodwa uyabona kuyonakala. Ndiyaphinda ndithi kuni, ikhaya liyaqiniswa, umzi uyalungiswa, kuba imizi yakoomawenu ifukanyelwe yimimoya emdaka, eminye imizi ifukanyelwe ngamachanti. Ke nina aniyiqondi futhi anifuni nokuyiva into yoba bungakanani ubungozi esithi sijongane nabo singabantu bomoya xa siyoqinisa koomawenu. Kunobungozi obukhulu kakhulu. Ndandiyoqinisa ke komnye umzi ongapha edutywa, ndathi xa ndifika kulaa mzi kwathiwa bawugaba masikuxelele le silusapho. Onke amagqirha esefike kweli khaya, wonke umntu okhe wabizwa kweli khaya kwathiwa makazoqinisa wasweleka kungaphelanga nonyaka. Ndiqinise ngo-2023 kulaa mzi, kunangoku ndisaphila ndinguyelo. Instead into eyenzekayo, lo mntu babemsola uba nguye lo ugqibela khaya, wathi xa ingena egeyithini wawa, wazolandwa yiambulensi yamthatha yamsa esibhedlele eGcuwa. Wagqitha eGcuwa waya eFrere eMonti. Ndiyacamagusha, ngenxa yamandla wenduku esithi sibethelele ngazo. Nakwezi phondo ke mntakwethu kunamandla angummangaliso, nakweli bhanti kunamandla angummangaliso. Zothi kuwe namhlanje phakamela impilo yakho, lwela ubomi bakho. Ndiyacamagusha, ngugaba lo, Ciwoshe umntu omlambo, Nozinga umSuthu. Ndiyacamagusha bantwana bomgquba, itola eli lakwaNtu. Ndiyacamagusha, nge-7 kaFebruwari ndizabe ndiseKapa eMonwabisi Beach, sabe sinebhafu yentlambuluko. Iziphondo zizawube zikhona, amabhanti azabe ekhona, izikhali zomoya zizawube zikhona, isiwasho somsebenzi sabe sikhona. Ndiyacamagusha,
playisani i-order kwangoku, nibhalise abantu abathi bazawuza ebhafini kaGaba eKapa kwimfihlakalo yamaAfrika. Makube chusi ke, kubele cama.